FAVI pa 40 aña caba ta organisando accion di donacion pa asina por recauda fondo necesario pa duna asistencia na nan clientenan. E aña aki esaki un biaha mas lo tuma lugar manera custumber for di augustus pa december. Den e periodo aki nos ta puntra tur persona den nos comunidad, companianan tambe pa haci un donacion pa asina aki nos por sigui brinda e servicio cu nos ta brinda na nos clientenan durante tur e añanan aki. FAVI a cumpli 40 aña di existencia, dus 40 aña nos ta den e comunidad aki dunando e servicio na personanan cu un of otro limitacion di bista of cu ta ciego. Ta recauda tur aña alrededor di 80 mil florin, cual ta crucial pa por sigui maneha e fundacion. Tur cos cu nos ta haci, nos tin cu draai cu e suma aki. Nos tin cu paga awa, coriente, telefon, e busnan, tur e servicionan pa e clientenan. Dus e 80 y pico mil aki no ta cubri naturalmente tur cos. Y riba dje nos ta haya donacion tambe di service clubs nan cu ta keda yuda nos tambe cu diferente otro proyectonan. Pero e ta un suma si cu ta yuda nos keda riba awa. Ta spera cu e comunidad di Aruba por yuda un biaha mas pa por yega na e suma aki. FAVI lo tin 95 colectant rond di nos isla y tur por acerca nan pa haci donacion.